dominate. Ayibo, uyoyika? Man, Abigail, intoni unibamba qho manje ye? Ugcwele mosningibani ekse sorowa majita, sorowa bantwana ekse ikasi lonke ligcwele ngozoro mpu full tank kasi superhero emthole. Zoro wabantwana. Okay. Ishani man. What about uvelaphi? Andithandi le nto manje usithi utata movela. Akekho futhi lo. Make yourself feel at home. Ay, Abigail. Baby. Ndiva mahemhem. Kuthiwa nawubambeke abaphandle apha. So mna ithini into yam ndimephi? Man. Bathetha ngozoro wakudala yabo. Mna kwathi uba mandifumane wena phakathi lam. Ndaqonda mandashiya zonke indlela zam zakudala manyabo. And nalawe yongagoduki ndicinga ugoduka man just for wena Abigail yabo. And xa ndinawe ndiziva ngathi ndizalwe ngokutsha yabo. Understand lawe. So zithini injongo zakho ngam? Abigail. Eyazi mos xa ndihamba nawe. Kwaye loo nto is guaranteed. Elnath. Daddy. Zoro. Ufuna ntoni kwam? Ndingekho. Zange weza pha wena kwam. Ngiminyana ntoni ozowenza? Dad, we just dating. Wazodeyitha apha okanye wazofunda? Go to your room. Subscribe, like and comment.